Noored on laisad. Wow, aga see on ju stereotüüp. Stereotüübid on pinnapealsed üldistused inimrühmade kohta, mis aitavad meil neid kiiresti mõista ja hinnata, ilma et me peaksime neid pikalt tundma õppima. Kuigi stereotüübid aitavad meil kiiresti otsuseid teha, võivad nad, juhul kui nad pole tõesed, tekitada palju probleeme. Näiteks võib keegi rääkida noore inimesega kui lapsega, kuigi tegelikult on juba täiskasvanu või sama pädev. Tulenev soov vaimset energiat kokku hoida võib viia pinnapealsete hinnangute ja stereotüüpide. Psühholoogiline kaubus inimrühmadest võib panna inimesi looma oletusi ja eelarvamusi. Selline psühholoogiline mugavus viibki pinnapealsete stereotüüpide tekkimiseni. Stereotüübid sageli tekivad väliste allikate kaudu, nagu raamatud, filmid ja reklaamid, mis esitavad inimesi ühekülgselt ja liialt. Sa ei saa minust lahti. Aja jooksul need stereotüübid muutuvad automaatseks mõtlemiseks, mis hakkavad meie igapäevaelu mõjutama, ilma et me selleks üldse midagi ise teaksime. Stereotüübid mõjutavad inimeste arvamusi ja käitumist ja enesehinnangut. Need kujundavad automaatselt eelarvamusi, kus teatud rühma inimesi peetakse näiteks vähem kompetentseks või ohtlikuks, isegi ilma tegeliku aluseta, mõjutades otsuseid tööl, koolis ja suhtluses. Joo, missä? Koodi. Koodi. Stereotüüpid võivad viia otsese diskrimineerimiseni, kehtestades ebaõiglasi piiranguid ja mõjutades hinnanguid erinevates valdkondades. Samuti mõjutavad nad inimeste käitumist ja suhteid, soodustades vältimist, vähendades koostööd ning tugevdades segregatsiooni. Tere! Tere! Kas te teelisite üks friikas? Jaa. Aga palun. Aitäh. Midagi vist. Kõige hullem hakkavad inimesed enda kohta stereotüüpe uskuma, mis võib langetada nende enesehinnangut ja motivatsiooni ning isegi tekitada vaimse tervise probleeme. Stereotüübid kannud edasi ka järgmistele põlvkondadele, tekitades sotsiaalset ebavõrdsust. Kui tahad teada saada, kas noored on laisad, siis vaata järgmist videot.